Oké, ngidang. Gending Janger, gending apa, Bing? Yang ini gending Janger. Ini mani gending dia. Gending pantunan. Iya. Ih, Ratu Déwa Ratu. Ada rai. Aduh, Man. Man. Manyai kang. Ini Déwa Ratu. Keles, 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 apa, apa. Man, Man, Man. Ngidang keles. Iya, Man. Iya, Man, Man. Ini Déwa Ratu. Eh, isinang kancing, jangan. Kancing. Sing kancing, jangan bobo. Kita mah kancing sumbrang sampring masih bangun. Oh, ulama apa nih? Sumbrang sampring ya. Di depan pantai ini. Ada nanya, ini Déwa Ratu, dia bangun bangun itu. Legit. Eh, baru dia. Bangkiang ramping. Ini Déwa Ratu, kéné bangkiang ramping. Ini mana ramping nomor satu, nih. Susunan nyangke. Kan susunan. Nublak kaplik. Wéh, susunan nublak kaplik né Dori, nyonéh, coba gedén, nyonéh. Yang nyonéh Dori. Aliu, yang nyonéh Aliu. Kampung Aliu, nyonéh Aliu, yang anak. Nah, coba luntik-luntik, kembang hati. Ai masih laku nyampai ke ini. Ada rai. Eh, yang di kéné, sing masak kalau nak kuat. Sama, sama. Saya. Makasih, makasih. Kami kané misi sujana. Ah! Eh, kan sujén adané to. Sujén, sujén. Ijén sing siji di mana? Eh, sujén. Duurné sujén, beténé misi guli. Guli, guli. Gumi lemu, gumi lemu, gumi lemu. Apa adané? Gul, gul, gul. Kéné nak kembang. Kéné kemasan. Nak kembang. Nya, istri-istri. Kembang. Di kebun. Nak kembang. Né jegég, putih. Né jegég. Sok. Sing. Bocor sih. Né jegég. Eh, tadi dia masih di pondok sama yo. Né jegég. Gén. Gén. Gén, sangap. Gén. Pondok. Orang jegég gigis bercerit-cerit. Jangan ya, banyak pondok sangat jegég. Ya, sangat jegég gigis. Nang kéné manyambung, nang kéné mau manyambung ada pirang yén apin mau ngelah adi kéné cara tiang kontrak-kantring angin taung. Tentu sama-sama nggih. Yang nang belum mau nyamuk. Ini mah kéngkén ini mah ya. Iya, pakat. Menyingkang aran anyar. Nah, udah gitu. Yang kan ngenahang bekal kan ibadah. Nah, udah sahur nah. Yang semua butuh di dia ini orang nasi udah berapa nih, nah. Kan tiap butuh bekal lengket. Lawan, lawan, beli matin. Lawan, lawan, beli matin. Panjeroané iri makejang. Nih, iri. Ben, benan itu penuh. Apit bondo, apit batu. Ampun, nak ibu. Jegég bangké. Jegég bangké. Mulia dari Suprapta. Ijo tongos ke dari itu, gitu nah. Mulia dari Wor. Sing ada Bang Kucit. Ini dari Suprapta. Kayaknya ada dari Suprapta segar kadén. Ada dari ini, ini gelem. Nu ya cacaknya gitu. Masih. Gelem, gelem. Non, jegég, bisa kalian aja kayak gini. Nah, ini penjual donat ke bensin. Oke, gua angkat aku, nah, jadi orang jegég. Udah kan tresna akhir titiang. Ini nah, nyamuk. Ijo ngalih nama nyamuk. cara sepit, wong nak besik harus pang kadadua tu. Nu besik masih sing dadi kan. Jani wong saget besik, nu ya idup besik ada né muka pengarah. Nyama wong nak besik. Artiné? Wakas mati, abang mon dadi abang. Setia, setia masemeton. Bambang, Bambang yén mati, mbok pang tiang, pang bareng. Kok rong, kok mulané jenik-jenik dadi, kan tidak dadi. Kan kedang pikir. Pinangka malinggih itu. Mangké inggih, ayo nu konten barang itu. Né kalaning kenyai sumpah. Ih, ya. Nih, apa ngalih contoh nang malu? Apa ajang-ajang né sing nu tapi ni malu? Apa kal ajang ngemok pinjam, Bang? Ni 200. Emoy. Emoy. Bangun. Sabar, sabar, sabar. Mami. Mami, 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 mami. Aduh, gedé umuran. Jangan jak mau tanya udah semen. Mana ada di Mekah miring. Bareng-bareng. Nak cara bareng. Batin ngenjang mémédang pangsiang pun nasi bak. Cara ngepes nasi bak, nasi bak, dong, pada pes. Sayang mémé. Tekén Déwa. Sayang. Sayang, mula sayang. Yén ada nak sayang, ada tiang nganong kéné, tiang kéné. Ada napi niki? Kita nggak bisa ngaé, Bandung. Napi niki? Mémé ampura yang pisan. Yang nunas pura, Mémé. Ida, Ida mantu. Hah? Ida mantu. Pura kan dingeh ya. Dapat titiang, Mémé ngajakin. Kemar, kemar, kemar. Kemar. Yang akan kadang niki, Mémé. Kéné ya pesuang, Mémé, bidang kéné ya pesuang. Aduh, bener ban pesuang. Sik, ada besik, bener ban pesuang, lu. Salah, salah nih. Salah. Lagi salah nih. Ngomong, ngomong, ngomong. Kedang. Bener gitu. Aduh, nih. Sok sekar Sumatera. Ada usul-usul mon yang makin ke nenek kamu tuh usul apa tuh apa? Coba keren. Udah ada mama. Suba bajang-bajang ada nenek, suba wayah-wayah ada nenek bajangnya kayak sing ada nak-nak kuang nanti ya. Ini nak sakti nih. Yang ada nak kayak main. Terus terang sih. Nente jani ngapianak, ngapianak. Nente malu nih. Nih, Oh, ya. Siaga napi? Kéné cening apang weruh, mapan cening pada bajang. Kendal, mangkin napi pang uning, mangkin alit-alit sareng kalih. Kéné sira uning kéné. Waspadayang diri, da pasanget ngayunang panglaman. Sakéwala Ni Déwa Sebet né, mara sing ada nak-nak. Oh, Ni Déwa Sebet, pamekasné pangipih, mémé tekén cening, pang siaga, pang waspada, cening dadi bajang, kénkén bajang, apik, pang dadi anak luh luh, pang sing ja dadi anak luh luh. Nah, kéto kan batuan keneh tiangé nyeneng bibi ajak jago. Mapan sing ada nyeneng lantaran dini di padukuhan. Maraga luh-luh. Aja bedik, lantaran dini ada sing ada aja bedik. Ya, Mas. Kénkén ban jani patut waspada. Sing kena ban lakar ngramang. Né pamekas da I Déwa lakar ngramang, mara sing ada anak ngramang. Sing sanget da nak jodoh adané. Bemani sing sanget, sing nyeneng kala I Déwa lakar nagih pang ada kéné, pang ada kéné. Mun bos semayané kan. Oh. Mémé tiang mamagegan. Uling malu kayang jani. Sing da mula lakar apian, pang saja-saja pageh. Jani pinunas titiangé sareng. Nggih. Apa, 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 pasti mémé tiang durung mabanten. Iya. Iya, aduh. Déwa Ratu. Pandai, pandai. Pandai, pandai. Atur kana, naning suba pura. Naning, naning, naning kok prakan. Atur kéné saya dong, kok. Oh, yén toné lakar raos Déwa ning kadi telah kuba ainé. Negah-negah. Sekali jani kira-kira sing canang sampun, sampun ngomong. Nah, né, né, Déwa lan sekarang kena mémé di padukuhan, Bang, mau agen ke mau jalan. Jangan mana, jangan mana. Durus, durus, durus. Jalan jani. Ya, Bang, abang yang ancang sama ubi, belepan ubi, ya. Bibi bancané kema jenengan. Déwa Ratu Agung. Rasa marasa liang. Rumasa lega kadi manah titiang lamun manjani. Napi ké mawinan kadi sapunika? Napi ké sané ngranaang? Asiki boya wénten tios. Prasida ngiring kadi linggih dané sugra titiang Gusti Kakang. Wénten rauh iriki raris ring jagat Jenuh Mantri. Napi mawinan sapunika rauh iriki ring jagat Jenuh? Kesah-kesah kéngkéng, duaning tan kénginan kadi kayun dané. Ring kawéntenan jagat Gégél sampun kakuasa antuk dané Gusti Agung. Mawinan raris mamargi rauh ring jagat Sukawati. Wénten pawecanan Ida Dalem Sukawati sugra titiang. Sri Aji Dalem Sirih. Nenek paman, paman ngurah. Jani kema paman laku di Jenuh Mantri, ditu paman bersama, ditu paman bersama. Mawinan raris rauh iriki. Menawi sangkaning jagat rwa pineda tan sida kepasang. Kari raris ring jagat Jenuh Mantri. Tan raris durung pastika wénten kadi genah dané. Mawinan kayang kai déwék berala mrene. Lén bodo, lén bo majalan joh, bayu sing karuan tecak. Aduh, cara ngigel jani. Mara pesu. Lima kadén apa seger ternyata bebuyut nih. Saru buyut dong dia nago ngigel. Yén cuma ampun nyuriaan tiang buyut. Orin jani situasi ngranaang. Yan bo tua melén ugas panjang, ugas dina. Apa winan? Yén cenik mabatis papat, Yén ba kelih mabatis dua, yan ba tua mabatis telu. Apa mawinan papat di ceniké? Cenik magaang, batis dadi lima, limané dadi batis, angkala papat batis. Ba tua seger bayu ngadok batis dadua. Ba telu apa dan liwat lantas umurné badan wanda. Nambah batis besik. Batis dua masih kuat, uyak tujuh asam urat. Membuh tungkat besik. Si Dori lantas mabatis liu. Adi liu, kajang banjar. Batis banjar liu. Nah, japi dui kéto, sing kéngkén. Yang penting lu seger, lu selamat. Tuh, dianggon kena liang gitu. Ini liang koné déwék, liang mémé. Jani ning ngiring kadiangan dané Gusti Sama ngajak adi I Kertala. Yén iya sing kaukan sing kel pesu. Nah, kel kauk ya. Ketut bangun. Ené suba lemah. Kedong pirengan munyin soling ngedi jaba. Duh. Keriang-keriang déwék cainé suba semengan itu. Turah, Bu. Jelema bes demen magending, mara bangun magending. Suara nawang anak numpa sare. Yang kena ibang sare pules orang. Tut, beli ni nyaman cainé ngelur déwék. Ngeraris dana. Ngampakang jelada wawang. Tukang Saget ada tukang listrik. Wah. Bener, ba tanggal 29 jadi tukang listrik, ba teka pegawai PLN, PLN, padam lampu naur. Wéh, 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 wéh. Mati lampu tetap naur. Kilometer di arah belakang, Mas. Wéh, belin sini, Tut. Kadén si tukang listrik beli. Nyak ini bagus tukang listrik, eh. Wah, wah, saé jenang beli ajak tukang listrik, beh bagus sing tukang listrik. Ada. Jelema, kéné, ba mata ba samur. Ba mata samur. Mara bangun. Men? Ada nak teka, yé, saja. Yé, beli sajan mula tu. Dah barang jak ba saru ja mata. Hah? Kéto kena pengingatan né barak jak né belung kan. Ini barak belung, eh? Ha? Oh, baju, baju. Barak satu sing belung sekat. Ada. Jadi kéto jak ngiles benci kena benci ngingat. Apa? Coba. Salih cang né ngenot nane buta, kena bang rasang né 100, né 50. Tegan beli mapijat sing nane buta tu, 50 orang beli 100. Tawa apa kata bela? Tawa. Kéto kekuatan pisan. Sah. Aduh. Nah buta bisa kedat, Bang. Adi. Nah buta bisa kedat, artiné bisa ngrasang uni pis. Kena bang rasang sakéto saktin pipis. Sakti mawinan hati-hati, cang salba oleh ngurus pis cang sing nyek. Dah banding tiang ngurus pis ngadén gaé, Bang, pasti jak belung putih matan tiang. Mapan ditu tongos gogodahan. Oh, di pis tongos gogodahan. Gogodan apa modélé? Ha. Modél apa? Apa nyak gogodan? Gogodan ada dua. Dua to? Godo ban aget, godo ban lacur. Godo ban aget, oh, godo ban lacur. Yén beli sugih sing kuang apa-apa nak gogodan sujatiné to. Oh, gogodan. Tegar ia bang gogodan aji sugih, inget ia kén Widi, inget ia kén nyama apa sih? Oh. Bang beli lacur. Bang jani lacur, opat to Widi apa sih? Oh, Betara beli. Ah, beli Betara. Sing beli lulus. Sangkal yén bena sugih. Peluas ngiba kapah-kapah. Lin, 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 malu. Adi ci modél, yén nak sugih to, suba madan pican Widi, apa buin peluas? Peluas raga kapah-kapah, yén ngranang sugih. Pang sing sugih to kadén sakaya padidi. Men yén sing ulung sakaya padidi, guna kaya. Sing karuan. Sing karuan kéné. Ada jani dagang togog marérod di sisin marga, wé. Dagang togog. Patuh pagaéné, wé. Men? Dadi ada né laés, ada né sing laés, ada né payu, ada né sing payu. Yén sing mirib mula ada anak nyarengin Widi kén leluhur té madangan. Makanti bibihé maguna, sing kecak magugu ka pembeli. Artiné to perlu raga waspada. Awiné ya raga sugih, peluasan raga kapah-kapah, nyén ngranang sugih. Tan wis mati sangkané kang ayu teka, da raga besar tekén ngranang rahayu, ngranang aget. Ci kal mamunyi kan? Apa? Kal mamunyi kan? Kaya mati sing nyidang mamunyi. Magending ngambilin to. Sambilan magending, sambilan ngigel, sambilan mamunyi. Mawin nang to, to. Pang mapalah-palah jani mamunyi, ya magending. Oh. Nah, magending, urip beli magending, cak kewala kawang munyi serak. Hah? Munyi serak. Kéngkén terus jag, terus liun ci ngelagaé, kéngkén. Apa? Terus liun ngelagaé. Yé, cang mula kéto. Benci mamunyi né. Senuné Sang Hyang Surya mamarga, men iraga patut magaé. Oh, patut magaé. Ya. Yén bungsep Ida Sang Hyang Surya, pules. Da kanti Sang Hyang Surya mamarga beli ngerong. Né jelema sombong. Ayo turu ri kalaning Sang Hyang Surya lumaku pada kéto. Bobog kéto. Jadi kéto. Dibingsep Sang Hyang Surya, prajani ci nyemak motor, nyemak pakaian luas ci ngigel. Hah? Sing ci pules. Sing bocah pules to. Sang niru pamargan to Sang Hyang Surya, senuné Sang Hyang Surya apa adané, mamarga. Ci bilang. Hé. Yén bo Sang Hyang Surya makoleb. Makoleb? Cang pules. Oh, artiné dia Betara Surya sing taén sirep. Hah? Sing taén sirep. Nyén. Betara Surya. Sirep dini nang di Amerika. Ah, tuh, joh pesan ya. Sujatiné Surya to bo sing taén engsap. Begitu. Mawin sangka Surya sing dadi getep, amun dia mapan Surya sing taén engsap. Betul, Ranang. Ija ada ngetep sangka amun Surya, taén apa ni? To ciriné Surya sing taén engsap. Begitu. Ah, enak Surya engsap yang to bumi kiamat. Ngigel jani. Nah. Iya, ajak ngomong dia sing kelah-kelah munyi dia. Iya. Nien mabudi ngupa kayu bumi. Dut, cara raos cainé, yan cai kalawan beli, dot bakal muni nané madan bumi kéngkén. Ah, tuh. Yan mabudi ngupa kayu bumi, awaké warawa rakang. Setonen bena bakal benin bumi, benin padéwékné malu. Ah. Awinan kéto. Apa krana? Ah. Mapan mula gending gumin beliak, bangunlah jiwamu, bangunlah badan raganya. Ah. Yén raga demen ngaé pabangun fisik, mental malu benin. Oh, mental malu benin. Mapan yén ba mentalé usak, gaé semengan uga tengahé. Gaé tengahé uga betangé, mapan mentalé jelék. Mindset ya mula sing mawinan mentalé benin. Tuh. Men? Wiréh ia mawak dadua. Buana kagung, buana kalih. Mapan ada bacakan dadua. Ada karaosang buana agung, ada karaosang buana alit. Buana alit oyong di paukud iraga. Kénkén bena nyayang buana alit, pang kéto bena nyayang buana agung. Yén punyitan kéto. Oh, ada alas. Ada né madan. Yén alas di sajeroning pupuh. Yo, ibu ulun awak. Ulun awak sirah kelih nué. Itu masih di duur raga misi ané madan po, tu apan tu satmaka ané madan alas, tu patut. Yén di gumi ada alas, ada gunung, di ukudané bulun awak satmaka alas. Alas. Sirahé satmaka gunung. Nyén malinggih di gunung? Nyén malinggih? Ida Batara Siwa, nyén ngoyong di sirahé? Di sirahé. Di otaké déwané Batara Siwa. Batara Siwa. Mawinan di Atma Prasangsa, otak itu simbol lenga. Ban tunjung ané kelopak bungan ia siu. Tunjung kelopak siu. Mawinan sayang sirahné da anggo nguluk-nguluk, da anggo nemu mobok, da anggo korupsi, da anggo menyakitin anak. Mapan Siwa malinggih di sirah. Yan bani lagu kéto satmaka bani kéné Siwa. Duh, duh. Oh, aduh. Mawak segala. Nah, yén alih lantas jani raga di buana alit, ada né madan basang. Ada né basang. Basang itu pinaka yén di gumi pasih pinaka basang. Segala pinaka basang, apa mawinan? Maka witing ala kayu. Apan ditu koné mula sumber ala kelawan ayu, melah kelawan jelék. Oh, yén beli gelem basang beli manusa. Basang, basang. Batis beli enduk, sirah beli uyang-uyang. Basang. Ulian basangé usak. Yén gumi usak pasih cék. Cék kéné. Mawinan pemerintah aké sesai ngenikin bersihkan pasih ké. Oh. Mapan mala nak teka uling di pasih. Dugas pemutar Mandara Giri kata, dadua pesu. Pesu betul? Merta kelawan Wisia. Merta? Merta Sanjiwani. Wisiané? Wisiané racun, merana. Sasak merana uling di pasih teka. Né bareng muter masih kéto. Déwa kelawan. Bener. Déwa kelawan. Tuh, patut siksa. Sawiréh kéto adané mawinan carané ngilang to, déwéké patut siksa. Apa anggoné madan siksa? Apa anggoné madan maksa? Dini raga demen mabrata. Brata. Kénkén pabratané? Apa anggon bratané? Ayo ngamit lebih. Ngamit lebih itu? Do raga nyemak lebihan, asal raga nyemak lebihan, ada benak maan kuang. Oh gitu. Yén bani raga nagih lebihan, ada maan kuang. Kéngkén, nang pang sing ada anak buah, pang sing ada anak lebih. Carané? Mawinan jani usaha pang patuh. Déwa Ratu Upasatwan Nusa. Jak mara pesu beli ngorang gelem. Apa? Ngorang sakit, ngorang lima hépét. Men né. Mau cara Sang Hyang Kumara, Sang Sang Hyang Kumara kéngkén né? Jak jenjak terus cenik, sing kelih-kelih, sing tua-tua. Kadang beli normal ada anak gitu. Yén awak cenik, tunas iba pang nyak kelih. Pang nyak kelih. Yén ba bena kelih, tunas iba pang nyak tua. Pang nyak tua. Yén ba bena seger, tunas iba pang nyak sakit. Ni cang sing setuju to. Dadi sing Ngudiang yén ba seger tunas iba pang sakit. Ngudiang sing tunas iba sakit, mapan sakit itu awal kematian. Nyén mati sing sakit, nah. Beli kasih mati-mati. Hah. Yén mati kan ba pasti. Begitu? Kalau mati benar kadén to sing tawang. Cuma wén sakit to penasaran to. Ada nasi gegér-gegér mati genah ya mungkin sakit sing tawang. Mawinan keneh kéto perlu ané madan titenin. Ya. Titenin keneh ké. Oh, ba titén apin kudiang beli asal suba tua. Ri sapuan Sang Hyang Kala Mertiu, tua sira. Ba asal ba tua, ba di pabenan Sang Hyang mati, raga. Begitu. Mawinan to sakit yang mekangan, mawinan ada carané. Carané? Do jumah dia ngoyong. Do jumah ngoyong mau tu. Do jumah pesu. Do jumah. Yén ba baé yén jumah kan ngoyong, ya, iraga sakit, ya, kadén iba paling sakit, ha. Yang gua raga pesu, ya, ada nak sakit. Kok ngambil nyeledét yang timpal. Sing raga makan. Yén raga tiwas pesu, raga ben ada nak tiwasan, sing menyesal Widi. Tuh. Kéto masih mara raga sugih, sing ten pesu-pesu kadén iba. Oh, paling sugih, to. Ternyata liu ada nak sugih, eh. Pang sing bener nyesel Widi. Oh, ben nyesel Widi ni. Tuh. Yén ba kéné, ya. Mawinan lantas buka jani. Pasti bos keras, ci nyiksa déwék gitu. Jadi gitu? Nyiksa déwék. Jadi nyiksa orang. Anggur ci nyalang Sang Hyang Urip ci né. Jadi gitu? Kalau ci ledét di pajak ngidem, ci ledét kedah, aku mau kéngkén. Kén. Tuh, ci. Kadén di cang ngidem. Kéngkén. Cang naru nun oleh nganggon mata. Apa anggon ci boleh? Kena anggon cang boleh. Oh, kena. Ah. Nih, Déwa Ratu énggal ya. Énggal ya, ci. Cang jumah pulas ya kurang cang oleh, sing jak kena aja bancang né, buat tongos né tawang. Tongos apa ya? Hah? Tongos apa ya? Tongos demen ati ya. Aduh. Tuh. Yot. Oh. Oke, tua, boy. Cang asal apa lampu kena ulap tuh. Ulap. Ya cang mau kacau énggal lak katén cang gitu. Oke, iya pasti ulap. Hah? Apa né nyandang dadi seledét? Apa? Apa nyandang sing dadi seledét pang sing ulap? Lampu né yang awet yang sulwén, cang lubak sulwén gitu nah. Lubak sulwén. Ya mikir sulwén, mikir senot apa gitu. Aduh. Yud, pamekas nyén pang sing liu beli ajak sai nyaga. Oke, oke. Sai kalawan beli ada dini ngiring kadi linggih dané Gusti Jamang. Ngiring kadi kawéntenan dané Gusti Jamang. Nah. Wareg sira I Gusti Dauh Balé Agung, Gusti Dauh Balé Agung ngadaken sira I Gusti Agung Tumengku, I Gusti Agung Tumengku ngadak sira I Gusti Jamang. Tuh. Tuh kisah jani. Bener. Jani lantas ada dini. Ah. Ané malu buka satuan beli kesah uling I Teluk Mantri, mapan I Teluk Mantri suba malinggih kadi dané. Sira Gedé Bambang Pulasari, Makesah, mapakayun melinggih di tegal tamu, kan gitu. Bin ada suba menirudan melinggih. Mapan suba Gusti tegeh kori melinggih ditu di tegal tamu. Mawinan. Yang di Badung, sida tegeh kori melaib ke sawewidangan jagat Menguiné, uling di jagat Mengui lantas mai ke tegal tamu. Mawinan kayang jani sesuunan Gustin cainé sing lah ané madan linggih, ané madan linggih. Saja. Kabéra-béra pamargan ané. Melinggih kono di tegal tamu, sémbak dané sida Gusti tegeh kori. Ngajan-ngajan nang kono melinggih di Seraya, ba ada anak ngoyong ditu 12 keluarga. Sing masih aturan dané ditu. Mawinan ngajan-ngajan buka jani. Mut lantas ada pura mau. Mau. Nah, tuh. Né jani, Dut. Oh. Pang sing nyén kasépan kénkén pidabdab dané. Oh. Lan dané jani tangkilan, kénkén bakal pikayun dané. Ah. Dandan awak kalian tegak. Jalan, jalan kadi dané tunas buka jani matur, matur.